Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 9:01. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Kaibahan na ang mga opisyal asin tauhan kan Korte Suprema sa masunod na mabakunahan kontra sa COVID-19. Ini matapos na aprobaran kan National Task Force o NTF against COVID-19 na mapasabay ang mga empleyado kan Korte sa A4 priority list na kinabibilangan kan essential workers sa frontline sectors, siring man kan mga uniform personnel arog kan mga soldados asin pulis. Kaibahan sa mga mababakunahan na mga maestrado, mga huwes asin iba pang tauhan kan korte gikan sa Supreme Court, Court of Appeals, Court of Tax Appeals, Sandigan Bayan, asin mga trial courts. Sigun kay Acting Chief Justice Estela Bernabe na an essential o importante ang trabaho ka na sa korte dahil sa parte sindakan pagmantinir ng katrangkiluhan asin katanosan sa katahaw kang pandemya. Yan ang pangalas nabing bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Eto na! Eto na! Eto na! Maray na Martes, fetsa 6 kan Abril 2021. Paabot na naman kami ni pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampangtakan kaaldawon. Ang amang Diyos dapat pirming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagsiselebrar ngunyan kan kumpleanyo. Special mention niya to ang samuyang pag-iriba sa IT si Arven Laad. Birthday ngunyan tabi Arven ha. Walang tiyaga, Happy birthday tabi isa sa imo. Sunudan sinabuda si Richard Sarong aldaw, apirang aldaw sa nasupag-ultanan. Nagkaapat na aldaw lang. Sige, happy birthday tabi isa imo Arven Nalaad.
Tingog kan banwaan na nagwawagayway na naman po sa ere asin sa online. Kasabay dyan, primero ang paglaom na yaon man, igo kitang mga suki sa programa, pati na po so nag-arantabay man sa tuya pong online broadcast. Hali sa Pilipinas, marhay na aga. Sagkod kitang alas 10:30 sa pagikan informasyon na nagbuburutwa dyan sa palibot. Katuwang taan mga miyembros kang news team. Si Luen, si Renz, si Anz. Siyempre ang sa kuyang tulong compadres, si Al, si Jomar, si Jimmy. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. And siyempre sa technical control, the man from Poland, June Napolis, is in the house. Yan man sa newsroom. An sa muya pong malalauman. All weather. Weather all. Daing iba sadit sana pero tian. News Manager Mar Dela. Sa production center, ang angel ng DZGB, Ecstasy. AM. A. Angel. M. Mustaza. Si Arven, buda si Richard, tandem yan. IT. Ako po ang sa indong servidor sa radio. Ano sa indong man pong public information officer ng bayan. PIO ng bayan. Si Pio Fernandez. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Maray na aldaw dyan sa mga naghihiling man kan sa muya pong internet broadcast sa official Facebook page kan DCGB, ang DCGB News Online, sain man na parte tabi kan kinaban. So mga yaon dyan sa North Korea, yan. Kumusta ki primong Kim Jong-un? So ludoy-ludoy. Day lamang kitang bareta baga sa North Korea kung igwang COVID adi. O yan baga sa mga barkada tang mga buwa-buwa man ngaya. Duman paano ngaya sa North Korea? Simple ang solusyon. Kaya day ngaya dumanin COVID diyon. Pag ika ngaya igwang simptomas ki COVID duman, pang! Matik, solve ang problema. Yung magaday na mamarita no. No news about North Korea. Kung nalaog sinda duman ki COVID, kung may nagkaka-infectar, naghere lang o nagkagaradan, taduman niya, titigbak. Ano nga yung mga kuro quarantine? One, ang solusyon, pang! Sana, oy, good morning dyan, tibaan may nakalusot dyan na broadcast sa North Korea. Kumusta nindo ako kay primong Kim Jong-un. Aram nindo pa no, sa mga communist state. Iba. We happen kami po so grupo kan DCGB, we were given the chance na makalaog dyan sa sarong nasyon na komunista. Yung Vietnam. Pareho, alas puro pareho ning date nagakaumagid sa North Korea. Duman, ang internet yun, basag na sa nang pipasarakan gobyerno. Dahil ka maka-search duman kung ano-ano,
Kung ano sana ang gusto kan gobyernong ilaog sa internet, yun lang. Sa Vietnam, kan mga komunista sinaduman. For once in a lifetime, magayon naman na chance itong nakalaog man kita sa sarong nasyon na komunista dyan baga. Bira narukaan. Duman pa sana sa airport. Sus Mario Joseph, sige, so retrato. Mas ako nagretrato, taon-taon mahiling ko, no taking of pictures. Tigalat ko na sanang may mag-abot na mga militia operatives. Aaristaron ako. Era kay Diyos day man. Kaya magpuisya kay ito na. Vietnam baga ito John. Strictly no taking of pictures. O to pag-abot sa aeroperto, para retratuhan ta nakalaog ka sa komunistang nasyon. Iyogon mo. Pero para retrato, makilingan ko ito naman dakulaon na marka. Strictly no taking of pictures. Dinaraplos yun sa kuyang yagballs. Ning malipot-lipot. Bata may nahiling ko, may nakulaon na CCTV camera, o to naman sa may pigtindugan ko. Abagay, sabi ko, bako man sana ako ang maa-arrestar. Pati sa mga pag-iriba, sige man na retrato. Ay, lagi po. Idiretso tamo na mga informasyon dyan sa luwas. Aramon ta. Ang initial na bungkaras kan informasyon. Nasa linya si Luwens na Barsena. Luwens, marhay na aldaw. Please go ahead na. Sir Pio, maray na aga. Asin na maray na aga sa gabos na mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang pareta. Sa ipupok na ta ni Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodilon Bitita, ang mga dati ng programa Kaan Legazpi City PNP para sa pagmantinirkan pa si Orden. Sa pagkakataon na saro na siyang full-fledged Chief of Police kana sambit na hepatura. Ini ang pinagunampitan kana sambitan ng hepe sa DCGB News na wala man siyang babagoon sa pag-implementar kan man lain-lain na programa, kundi ipapadagos ang mga dapat asikasuhon sa mga manlain-lain na mga panahon arob kan sangonya na bisin sinda sa sumbak, asin iba pang dapat nindang asikasuhon para sa pagmantinir kang katuninungan sa Legazpi. Susog kay Bitita magpapadagos ang pagpaparahanting ninda sa mga wanted person sa bilog na syudad, magpaparapandakop ni mga taong imbelto sa ilegal na droga, asin iba pang bagay ngani na mas mapakaray pa ang syudad. Nangangako man siya na sa pagtukaw niya bilang hepe kan Legazpi, padagos na tutubudon kay ni ang kasuguan man ni Alcalde Noel Rosal sa pagdagdag din police visibility na iyo ang sugo na primerong ikinunkon na responsibilidad na nakaatang sa sayang abaga. Takani na kansya tumukaw, kanasambit na kumandansya. Takon magigirumduman, dakol ang nagbilib kay Bitita sa pagiging full-fledged kay ng Chief of Police sa nasampitan ng hepatura. Iyan tabi Sir Pio ang inisyal na bungkaras kang impormasyon nalitigdi sa Legazpi Port District Area. Ako po si Luwens Burse Barsena. Salamat Luwens. Sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Full-pledged na po tabi iya na Chief of Police kan Legazpi si Coronel Betita. Yan, kan nakaagi pang semana po yan. Congratulations tabi Colonel. So, the public so demands na talagang magkaigwanin maray na serbisyo ang Legazpi PNP ta. Yun nga ni bagaan. It is the mandate kan pulis na magmantinir kan pass orden. Napera ka yan, haralang kaon ng marayan sweldo kan pulis, di ba? Kaibog nga na eh. PO1 ka pa sana ka ito. Private ka pa sana. Ka ito PO1. Ang private mo niyan, Mario Joseph Dion. Nakula ko mga midbid na pulis dahil nahaloy, may brand yung auto na. Totoo lang, grabe ang sa indong swerte, ano. And it comes with great responsibility man tabi na dapat suklian din the public so demands na medyo horohalangkaw na level nin professionalismo as in performance hali sa pulis. Ano po so buwis na ipigbabayad niya to dakulaan na paparte po sa indo sa mga alaw sa indo mga sweldo tabi. Okay. Maray naga kay Sir Tony Reyes diyan sa City Mayor's Office. Sir Tony, maray na aga tabi sa imo. Budakay Cha Louie and Cha Letty na Vibar. Maray na aga tabi. Ang paraan tabay man.
ihanap mo daw tabi kami malaog na trabaho. Maski sa harong, 2 kami. Maski ulian lang po kami, taga Kamalig. Ihugon mo naghanap trabaho, tabi. Trabaho. Maray na aga palang tabi kay Sir Ato Lim. Good morning, Sir Ato. Diyan sa Top Gas, Petron Gasol. Kumusta na ka mo dyan? Long time no see. Sir Ato Lim. Diyan sa Top Gas, Petron Gasol. Mabuhay ka mo dyan, tabi. Nga paraan tabay ta, Buda kay Manong Nonong Cordova. Yan, good morning man tabi. Sige, igwa ka dyan, Junin, mga dapat ng ilaog. So 15, buda so 25, sarabay-sabay na yan, tanganing sarama-sama ta na ang gabos. Maray na agatabi kay Willie, dyan sa Washington Drive. Tabi, kumusta na ka mo? Ha? Sige, taod-taod, mag-oro-restore kita, pakalihis kan mga pagiromdom. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kang panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maaskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Gianan ng Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasa't hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kawa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra, amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy. Kontra, amoy pawis. Sado at fresh ang damit dahil may 24-hour. Kontra, amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/Albay Computer. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po, pero bago kita mag-diretso, eto muna. Butobot na kang Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Oras, Pilipinas, alas 9:27 nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Sprite. Gawa para sa init. Alaksan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sige tabi, buwalta na kita sa programa Tingog Ganbanwaan. Standby tabi all units mo na ta. Inapudan ta ang saro sa mga frontliner niya to na iyuan talagang minasangungo kan peligro kan COVID with the purpose na matabangan ta ang komunidad na dai maglangkaw ang level of complacency. Ito bagang so pagkakampante at least digdi sa probinsya ning Albay o sa iba pang mga lugares man na pinag-abot kan sa tuyang puwersa kan broadcast. Asin dai kita kaigwanin paglangkaw kang numero nin mga nagkaka-COVID arog duman sa Metro Manila na ang projection nga ni ibaga kang Octa Research Group saro sa mga think tank sa Pilipinas, medical think tanks nag-aanalisar kan hiro-hiro kan pandemya, mga projection based on statistics, data, medical situations, nagpahayag sinda na bago matapos ining bulan, kung dai kita nin tultul na kooperasyon. Because the government can only do so much sa kapabilidad kan gobyerno. Kung dai magkaigwanin kooperasyon, asin kung magkumpiyansang marhayan mga tao, posibleng umabot sa 1 milyon ang kaso na nin COVID sa Pilipinas. Naungunyan, sa presente baga, so Cavite, Rizal, Laguna, Batangas, and Metro Manila. Kumbaga, linaog muna sinda sa kwarantina, yung bubble. Tanganing makontain sa naduman, ang padagos na paglangkaw kan numero kan may COVID. Imagine ka nakaaging mga aldaw, 15,000. One time, big time lang yan, June, 15,000. And what's more alarming in here is that ang urulakit na ang pagkanayap na kan COVID sa laog na kan harong familia for familia. Ngunyan sa Metro Manila, ang nangyayari, igwan na sa nanin mga tents sa luwas kan mga ospital. Maging itong sa mga ospital kan mga mayaman, saro nga ni sa mga nagadana sa nasa tent, si Claire de la Fuente. So pamuso bagad yun na para kanta. Nagadana sa na ito sa laog kan tent outside the hospital, taday na nin kapasitud. So hospital.
May mga kwarta na iyan. Mga pirakan. Ano, di ba? Duman ito nagadan gayod sa tent. Nya kun umispread pa ini sa ibang mga lugar. Tama ba? Sino yung namatay? Oh, si Saro pa, si Say pa. Si Oh. Oh. Yan. Igo, sabi ni Angel na Mustasa, sa mo yung pag-iriba sa news department, buda sa production, igwa pang saro na nagadanjun. 11 hospital ang dinumanan sa Metro Manila. Dai na siya na-admit sa tent man nagadan. While on the way, sa auto naghahanap din malalaugan because there is an overflowing admittance kan mga may COVID na sa Metro Manila. Ini po, pigpapaliwanag ta, not to raise fear, but to educate us and for us to act accordingly. Sususog sa ipigpapautob kan sa tuyang gobyerno. Imagine kung mag-spread iyan sa luwas kan Metro Manila, John. Sa Manila na yan. Sentro kan gobyerno, yaon an full capacity kan mga hospital. Ay kung mag-spread iparayo kan mahal na Diyos sa ibang mga lugares. Kaya inapudan ko si Engineer Wally Sabater, John. Si Engineer Wally Sabater, sa tuya yan na Provincial Sanitation Officer. Little do we know, ang publiko, pag igwaning sarong nagpositive sa COVID, sindaan minaduman sa lugar, tulos. Sindaan minaduman sa lugar. Dahil pangani gyud nakakaabot sa pasyente sa ospital, pinick up na kan ambulansya, sindaan maduman sa lugar kung saan ito nagpositive na persona, sindaan sumpit, ma-disinfect, minasangungo sinda duman sa clear and present danger. Pag igwang nagagadan, sindaan masangungo yun. Ma-process, kaya na po kay Engineer Wally Sabater, manager of the dead. Sindaan nagsasangungo kaya. Now, for us to listen to them, mataawang kita nin, ibalik ta naman so dati bagang high level of cooperation, ta ipreserbar ta ini na i-enjoy tango niya na pribilehiyo dyan. Nakakapagtrabaho na kita, nagdadalaga na almost bako pa nga ning 50% na normal, pero ining kamugtakan tang ini, kumpara sa Metro Manila, we are living in a paradise. Remember, so gobyerno, nagtaram na kasubago sa Bareta, baga naratsi, Nara Edwin, Nara Director Edwin, mismong so sekretaryo kan Department of Budget and Management nagtaram. Daina ning budget ang gobyerno kung i-extend pa ni nagkapirang simana ang bubble quarantine sa Metro Manila. Dahil ng budget na iaayuda dyan. Yan, Metro Manila pa sa nang pitataram, niya kung kumunaya pa ini sa bilog na Pilipinas. Paano natabi? Okay, yaon si Engineer Wally Sabater, one of the major frontliner. Sabi ko na nga ni Sinda, nagsasangungo kan peligro para matabangan tan gobyerno for us to have a high level of cooperation sa tuyang fight against COVID. Engineer Wally, good morning tabi, si Pio kan DCGB. Ay, good morning po, Pio, and good morning man po sa gabos na tagahinanyog niya to sa Tingog kan Banwaan. Opo. Engineer Wally, primero, how does it feel na sa ngunyan medyo bako busy kumbaga kumpara ka nakalisa ng mga aldaw, bako kita ngunyan masyadong sibot digdi sa tuya in connection sa trabaho tabi nindo? Sa ngunyan kaya, Pio, regular man ang samuyang pigigibong disinfection sa mga lugar niya to digdi sa probinsya kang Albay. May mga opisina kita na surusimana, nagkukondukta po kita ng disinfection para lalong-lalo na po itong mga areas na talagang may reported sa muya na may nagpositibo duman sa opisina ninda. Talagang dilaog po yan kan sa muyang grupo.
kang Albay Provincial Health Office na ma-disinfectar ito pong sa indang mga lugar. Oho. Pero komparado ka itong sa mga nakalihis tabi engineer, igwa na kita ngunyan medyo diit nakagurugin hawaan tabi ano po? Sa ngunyan, kung ikukumpara ko kang so talagang nasa kainitan, digdi po sa tuya sa probinsya, talagang halos wala tuo na talagang yaon po ang sa kuyang grupo na nagkukondukta po ng disinfection sa iba-ibang lugar po digdi sa probinsya. Kaya, pero kung ikukumpara mo niyan, medyo sabihon tang dikit na lang ang regular na pigaanuhan. So mga, halimbawa, digdi po sa Camp Simeon Ola, every week po, nag-ano po kami dyan. Tapos digdi sa Provincial Attorney's Office, regular, iba-iba pa po, dakol pa po ng mga public offices, regular po ang samuyang schedule na pigigibo po kang team kang Albay Provincial Health Office para sa pag-disinfection. Ayo po. Pinakaput ko tabi, engineer, because I would like to establish sa tuyang mga listeners na grabe ang piligrom pighampang and never shall we permit na bumalik tabi ito, engineer. So pigtataramo kaso kasubago na kanakalis matindi talaga tabi, engineer. Iyo tabi NPO, no? Dahil sa ngunyan, sa Metro Manila, talagang gari new variant na ini nagtama po duman sa Metro Manila. Dahil highly transmissible na po ini na variant kang COVID-19 ang nagtatama po duman. Kaya nga ni po, sabi po na highly transmissible dahil halos bilog ng pamilya ang naapektaran po kaini. So talagang dahil sa Metro Manila, high density po ang populasyon kang Metro Manila, halos nagduduruputan na ang mga harong-harong, so mga yaon po sa mga informal settler, halos kumbaga sa dingding lang ang pagitan kang mga harong-harong po diyan. Kaya talagang dakol po ang tatamaan po talaga sa inda dahil kaining bagong variant. Oo. Bilang saro sa mga major frontliner tabi, Engineer Wally, ano an sa indong pangapudan diyan? Ano ta gagaringan may naaraman akong istorya, may sarong hali sa Metro Manila na parang na-test yata na positive sa swab test, nagparahanap dumanin kukonfinan sa Manila, dahil naning na-admitir, ta puro na puno nga ni, nakalaog digdi sa Tusalbay, maray nga ni ta good faith, nagpa-confine yata sa BRTTH. Tama po yung Pio, no? Nagkaigwa kita sarong kaso na nagpa-RT-PCR test siya sa Manila, tapos nagluwas po so sa iyang resulta na positibo po siya for COVID-19. So, mga Marso 27 po siya, nagluwas o resulta po niya. Pagkatapos, naputol si Engineer Wally. Pudang ko girara, what happened, yan, naputol. Engineer Wally. Yan, Engineer Wally. Hello. Opo, go ahead po. Bali, kang mga pizza 29 kainiong Marso, medyo nagkaigwa na po siya kidikit na sintomas. So, igwa na siya kidikit na namati. Kaya nagparalibot po siya sa Metro Manila, dahil na po siyang nalaugan na ospital. So, ngunyan, ang ginibo po niya, nag-arkila po siya ng sarong auto, private vehicle. Pagkatapos, nagpahatod po siya, day ko lang sigurado kung paano po siya nakalusot sa tuya po na border control na nakalaog po siya digdi sa tuya sa probinsya kang Albay. Tapos diretso na po siya nagpahatod sa BRTTH. At least digdi sa BRTTH, igwa pa man kitaki mga beds para sa COVID patients na bakante. Na-accommodar pa man po siya sa BRTTH. Kaya lang, ang tigaano ko lang digdi o takong ito so new variant na ito na talagang nakatama po sa iya, talagang highly transmissible po ito. So ngunyan, naggibo po ng contact tracing duman, so piggibo po itong contact tracing duman po sa pasyente na ito,
pagkatapos ay daimi naman po malocate kung hain na po itong private vehicle na inarkila po niya. Kung kaya sa ngunyan, baad ang dudami, nakabalik na ito, pabalik sa Manila. Sa Manila, okay. But the good thing in here is itong supersona, in good faith, dahil siya nagkuhan sa komunidad, diretso siya sa ospital. Dahil na po siya nag-ano sa komunidad, nagdiretso na po siya nagpa-admit sa ospital. Talagang ansaro sa problema, sabihon taman nga ni na may kwarta siya, may pambayad siya, nakaarkila nga ni siya ning auto, uya na dai siya kimalalaugan na ospital sa Manila. So arog po kaiyang kadipisil ngunyan ang sitwasyon sa NCR. Okay. Now, ano ang sa inyong pangapuda ni Engineer bilang saro sa mga major frontliner na dahil kita umaabot sa araw ka na punto sa Metro Manila? Siguro, Pio, primero, dapat yaon pa manggiraray so sa tuyang pagiging pagiging handa, yaon pa manggiraray so pagproteksyon kan sa tuyang sadiri, pagsulot nin mask, iwasan manggiraray po na magparatiri-tipon sa mga sa dakol na tawo, 1 meter social distancing pa man po kita giraray, yaong pa man po giraray ang daing katapusan na hand washing, paghugas po ning kamot. So dapat po i-observe naman po giraray so dating protocol na pigpapasunod po kan sa tuyang provincial government. Ay oho ta initab engineer kung dai tamang pigahagad sana dai makalakop mag-spill over sa Metro Manila and nearby periphery kan lugar ining sitwasyon na inita how would it feel tabi engineer kamo sa frontline kung malaog ang kita kan araw ka na sitwasyon sa Manila? Talagang dakulang trabaho po ini. Araman po nindo na digdi po sa probinsya kang Albay. Ang satuya po na COVID referral hospital lang po digdi, iyo po ang BRTTH. Sa ngunyan ang BRTTH po hanggang piraman sana po na pasyente, sa sobra sanggatos lang po na pasyente, ang pwede po nindang i-accommodar one time. Kung mag-arog na po na rinibo na po ang pigtatamaan kang COVID digdi sa tuya, baad mag-abot naman ang oras, masayo man na ang BRTTH na mag-admit ki mga pasyente dahil wala naman po talaga ki capacity na mag-admit ki arog ka ang kadakol na tawo ang BRTTH. That we should not let it happen, tabi engineer. Ano? Iyo tabi iyo. Kaya kumbaga sa boxing baga, dahil nanggad ipagbaba niya to ang guard niya to. So talagang pirming anytime pwedeng magsuntok sa tuyaan, sa tuyang kalaban. Kaya dapat pirmi man po kita giraray nakadepensa. Kaya yaon kaya minsan maobserbar po nindo, digdios po sa tuya na probinsya na may mga tao na medyo nagpapabaya na ngaya garidai naman ngayang COVID, dai naman pong COVID. So, data na po ito halaton na itong nangyayari ngunyan sa Manila, iyo man po ang mangyayari sa tuya digdi po sa probinsya. Kung maganda ay makakumpiyansang maray, tabi, engineer, ano po? Iyo tabi, Pio. Tama po yan. Kaya day po kita makakumpiyansa ning maray, yaon pa man po giraray. So pagirumdom kan sa tuyang provincial government na permit po kitang nakasulot ning mask, yaon pa man po giraray ang social distancing, yaon pa man po giraray ang paghugas ning kamot. Engineer, kung ikaw ka pang gustong idagdag, may oras ka, go ahead tabi. Sa tuya pong mga kaimanwa, gusto ko lang po ipagirumdom sa Indo na talagang inyo sa tuyang pigkakahatubang ngunyan na problema. Medyo muro halawig pa ini. Inot sa gabos, maray ngani na sa tuyang mga frontliners natawa na po kaining bakuna. Nasaro po kumbaga saro sa paglaom na talagang mapundo na po ining pandemya na nangyayari sa tuya. Alagad isipon po nindo sa ngunyan, ang bilog na mundo, nag-iirinutan po na makakuha ka ning bakunang ini. Bako lamang po ang Pilipinas. Kaya data po masabi, may nag-abot naman po sa tuya na dikit na bakuna from the COVAX.
Kaya lang data pa po maaabot, so pigasabi ta po na herd immunity na 70% kang populasyon mabakunahan kontra COVID. Harayoon pa kitang maray, gari halos nasa 1% pa sana ang sa tuyang na-attain, no? Na immunization. Kaya so itong herd immunity, gari data pa ito talagang maaabot itong 70% na herd immunity. Kaya maging mapagmatsyag man po kita giraray, Gabos. Mag-ingat man po giraray. Opo. Salamat, Tabi Engineer. Keep safe and God bless, Tabi. Thank you, Tio. And salamat man po na matawan mo po kami ng oras na makapagtao po ng impormasyon. Salamat po. Opo. Sige, matugang. Yan po si Engineer Wally Sabatera sa tuyang saro sa major frontliner. Saro sila sa component kan frontline, panlaban kan sa tuyang probinsya. Provincial Sanitation Officer, Engineer Wally Sabater. Ano, Tabi? Inapudan ta siya. Iyon na nga niyan. We should establish. Ngunyan kita mag-establish nin makusog na depensa. Dahil pag-arugo niya na nangyayari sa Metro Manila magadyon ade. You can just imagine na nasa ECQ sinda. And what's more in here, bako sa kita nag-instill ning fear o mag-low moral, kundi just to tell you the truth. Bareta nga ni kasubago, no less than the Secretary kan Department of Budget and Management. Nagtaram na dainang ipaparuros ang gobyerno. They are referring only sa Metro Manila pa sa nangani. Nya kung sumabog pa ini sa ibang lugar sa Pilipinas. God have mercy on us, Tabi, ha? Please, ining sa tuyang pribilehiyo na i-enjoy ngunyan. Nakakalakaw-lakaw na ba mga puro familya dyan, di ba? To some extent nakakapasyar na, igwa ng dalaga ng ekonomiya, nakakalaog na sa mga security guards, sales ladies, tindera sa bakery, tindera ning lugaw na trending, kanakaagi, dakol nang nagpapa-change oil. Iba? Oh. Let us keep this price of ours. Ining premyo tango niyan. Kaya si Mayor Noel Baga, yan na, dyan sa mga barangay, pag igong nag-abot, ipakimantabi sa barangay, pakibisitaha ito, kung igong papeles. Yan. Imantinirta inita, you can just imagine, Metro Manila now under ECQ, daing trabaho, daing nakakalaog sa mga opisina, pundo ang ekonomiya, and the government now is admitting daing ng pangparuros. So, it all depends on us now. Sa satuyang laban, kita na, do not put so much burden now sa government because the government can only do so much na sana. Kaypuhan kita sa laban, kita individualmente. Kaya iyo ang po, Tabi, please, ingatan ta ining sa tuyang enjoy ngunyan na pribilehiyo asin karahayan. Tabi? Sige, ipalaog ta na muna si Ans bago kita maghalawig na hanap buhay sa Kudalas Gis. Nasa linya si Ans Galero. Ans, maray na aga. Go ahead na, Ans. Yes, maray na aga, Supio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya itong mareta, nakatalaan na umubot mo niya na daw at nagkapira sa mga saliva testing kits sa Philippine Red Cross Albay Chapter. Inimismo ang kinonfirmar mo niya na pagkaaga sa DCGP News ni Philippine Red Cross Albay Administrator Rose Rivero kung sa iyang sinabi na matapos ang halawig nitang paghalat, may kinaraman nga niti sa pag-abot kan testing kits na ini, may kinaraman sa saliva testing kontra sa COVID-19. Ngunyan alda o formalmente nitang marireceive na nasambitan ng test kits alagad, dahil pa siya makakapagdaong ngunyan ni na konkretong detalye kung pera sa mga ini na ia-alokar kan sa intang sentral na opisina para man sa probinsya kan Albay. Enot nang sinabi sa DCGP News ni Rivero na pinaglalauman nindang makakatabang man ini para sa mga muyang maglaog sa riyon tiko lalo na sa probinsya kan Albay na habo na magpa-swab test dahilan nga ni sa medyo makulog na sa dungo asin sa lanuhan ang pagkondusir ka na swab test. Sinabi ni Rivero na sa ngunyan
apera sa pag-aabot kay ining test kits gikan sa central na opisina ninda, mas iraro man sinda sa magkakanigong orientation sa mga staff asin miyembro personahes kan sa indang opisina. Sa ngunyan na sa Pio, sinabi ni Rivero na hagad ninda ang kooperasyon kan publiko en kaso magpuon naman ang GAD ang implementasyon kan sa live testing kontra sa COVID-19 sa bilog na probinsya kan Albay. Alagad sa iyang sinabi na dahilan nga ni sa wara pakitanin molecular laboratory digdi sa Rion Bicol, hagad nindan pasensya kan mga publiko na masairarom sa saliva testing dahil sa ipapadara pa ini sa Metro Manila, partikular na sa Mandaluyong para ma-test bago giraray maaraman ang resulta kay ini sa mga maabot na aldaw. Kabtang kan pahayag ni Rivero. Yung saliva test naman is ginagamit na din naman ng ibang bansa like Thailand, Japan, Singapore, actually US and Australia, UK. So ginagamit na rin nila yung saliva test. Kaya lang, syempre, may mga study muna bago pumasa doon sa Department of Health. So which is si Red Cross yung nakapasa. Nagtaong asigurasyon si Rivero na sinda preparadong maray sa pagkondusiro kay pag-implementakan sa live testing digdi sa tuyang probinsya kan Albay. Okay, establish na no may maabot ngunya na test kits gabo so kaipuhanan para sa pag-test. Puwera kan pagpa-examine sa laboratory na dadarahon paduman sa Mandaluyong sa Metro Manila. Roger to that, Sir Pio. And dahilan nga ni sa idadara pa sa port area sa Mandaluyong sa Metro Manila, ang resulta kay ni makukuha within 36 hours pa. Ang mga poko mas menos tulong aldaw, ano? Roger. O yan, mga more or less tulong aldaw yan. Now, so training sa indang mga personalidad na makondusir kan pag saliva test, kumusta? Before kaining pag-abot kaining testing kits na initabi sa Pio, prior to these months before kaining bulan na ini, nagkondusir niya sindanin orientation and training sa nagkaperindang personnel. And ngunyan, ang general orientation na ninda para preparado na ng GAD sa pagsabat kay ni digdi sa tuyang probinsya. And pinaglalauman sa Pio na handa naman daw ang personalized ninda and ang mga kinakaipuhan na mga ekipahe siring man ka na personal protective equipment. Opo. Noarin mapuon, maakomodar sinda, and ano ang pasistema? Would that fee be for a fee? May bayad? Over? Yes, Superior, immediately pag na-receive na danin dining kits na hindi, maakomodar sinda kan mga mapasiring man sa opisina ninda for kumbaga mapareserve na or makaipo na kaining sa live test, and may bayad ining 2,000 pesos. Ay, 2,000. Okay, siring man ka itong so antigen, buda swab, ano, igwa man talaga ning bayad iyan. Over. Roger to that, Sir Pio. And sabi ni Rivero, in kaso daw dakol ang mag-avail kay ining sa live test, pinaghihinguwa daw ni PRC Chairman Senator Richard Gordon na from 2,000 pesos, ibababain to 1,000 pesos na sanaan bayad din. Niyo, bay ba gigamit man ng mga reagents na piga sa salak diyan? Aduno, so sa indang mga pigagamit man diyan, tabi. Over. Roger to that, Sir Pio. Kopya. So yan, Sir Pio, pigabangan mi na lang yan kung anong oras maabot ini and kung pera man ang daan alokado para sa probinsya kan Albay. Sige po. Alex sa Philippine Red Cross with Boys sa Mobile, Ans Galero, DCG. Salamat tabian sa mga dagdag na istorya. Hali dyan sa Philippine Red Cross. Saliva test will now be available digdi po sa Albay, Legazpi area, no? So mga gusto magpa-saliva test para sa pag-testing kan COVID, pwede na po, ano? Maray na aga kay Sir Kadog na San Roque. Sir Kadog, naka-tune in sinda dyan sa Indang Harong. Sir Kadog, ano yan na pinagluluto mo, tabi? Gari masira mo na naman, pangudtuhan, na mitgas na naman gayo dyan. Na-intriga ko, Sir Kadog, gari masira mo sukuan. Sa imong pigluluto, tabi dyan, Sir Kadog. Ano yan? Gari mahamuton pati, portihon. Yan, Sir Kadog, maray na aga tabi sa imo. Ano? Kay Pai Efren na Binamira, maray na aga tabi sa imo, Pai F. Kumusta na? Long time no see, no hear. Pai F na Binamira sa tuyang dating provincial secretary to di Sanggunian, ano? Kanalbay. Pai F, good morning. Sir Kadog, maray na aga tabi sa imo. Ano lamang yan sa imo pigluluto dyan na pangudtuhan, ano? Halawigan hanap buhay, sundo ining alas 10, bareta, din hanap buhay pa pagkatapos mabeltang programa. Manny Pacquiao po, mandirigma.
Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Kapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po. Sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron. Ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolab. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check.
Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-C din araw-araw. Ang Gen-C Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-C Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-C. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasa orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Ang tamang oras sa Radyo DZGB, LSG Stress. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Dagos pa man giraray ang serbisyo kan Commission on Election o COMELEC maski pa sarado ang saindang mga opisina sa Metro Manila asin mga kataraning na probinsya. Sigun kay COMELEC spokesman James Jimenez na pwede pa man giraray sindang magresibinin mga mensayo anuman na concern sa paagikan sa indang email o sa indang website na comelec.gov.ph. Sa iyang sinabi niyang aakuon pa man giraray nindaan electronic copy kan mga dokumento arog kan mga petisyon, memorandum asin iba pa. Napag-araman na puon ngunan na aldaw sa Good Abril 11, saradoan opisina kan COMELEC sa NCR, Bulacan, Cavite, Laguna asin Rizal dahilan man sa pagpapalawig kan Enhanced Community Quarantine o ECQ. Suspendido man ang pagpaparehistro sa Office of the Election Officer sa NCR Plus Bubble, siring man ang pagpaparehistro sa Office for Overseas Voting asin mga satellites offices kaini. Dagusman ang pigigibong pagpaparehistro sa ibang parte ka nasyon, puon alas 8 nin aga, sagod alas 3 nin hapon, sagod Lunes o puon Lunes, sagod Biyernes. Yan ang pang alas 10 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Mega One, ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dakol gibuhon,
Take Pharax Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Pharax Vitamin B1, B6, B12 Oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit doon ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, balang araw, magtatayo ako ng mansyon para sa'yo. Engineer ang pangarap ng bunso ko. Marami siyang hamon na lalampasan para makamit ito. Kaya ngayon pa lang, pinapatibay ko na siya. Buti na lang may tibay mula sa Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Sigurado ako, kumpleto sa tibay, tulong pampalakas ng resistensya. Tibay ang puhunan para sa magandang bukas. Bear Brand Swak, 10 pesos lang. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts.
Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga kaibigan, ang inyong anak ba ay may matagal ng problemang pangkalusugan na halos hindi na gumagaling at babalik-balik lang sa pagamutan? Tulad ng sakit sa puso, sakit sa baga, asthma attack, eczema, kidney problem, walang ganang kumain, masakit ang ulo at nagsusuka? Alam niyo ba na ang lahat ng sakit, bata man o matanda, ay dahil sa malnutrition, lifestyle at environmental pollution? Kawalan ng pagki-cleansing. Ano pa ang hinihintay natin? Magpa-cleansing na sa Needs Wellness Center dahil ang lahat ng sakit ay kayang labanan ng isang malakas na immune system gamit ang mga supplement ng Needs Wellness Center. Ito po, si Dina Mirasol. Saan ang problema ng anak mo? Nagkailang po sa kidney, tapos UTI, complication po sa baga. 3 doktor na po ang pinuntahan ko. Ang sabi niya, pag hindi pa ito gumaling ng gamot, dialysis po. Tapos po, narinig ko po sa radyo, kaya po pumunta ako. 3 weeks lang po, napagagaling po ito ng anak ko. Nakalakad na po siya. Kaya po, salamat po kay niya. Para po sa inyong mga katanungan, huwag mahiyang tumawag o mag-text sa aking SIPA number 0908-113-7618 o bumisita sa pinakamalapit na Needs Wellness Center sa inyong lugar. Ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon, ang NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Folborista, Sorsogon City. Sa mga taga-Rinconada area, ang NWC ay nandyan sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. At sa lungsod ng Naga, ang Needs Wellness Center ay matatagpuan sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hilibo niyang produktibo, at mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehan ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Tara na! Ano bang hinihintay nyo? Subukan na ang kape na best para sa inyo. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix. Ang healthy na kape na sakto sa iyong budget. Napaganda kasi man abutin. It's the day, best cafe inumin. Best cafe is the name. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best cafe. Best Cafe 8-in-1 Complete Coffee Mix. Mayaman sa katas ng guyabano, agaricus mushroom, barley grass, malunggay, mangosteen at stevia. Mabibili sa mga butika at supermarkets. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige po dire-diretso kita ka na programa Tingog Kaan Banuan. This time may report kita dyan sa luwas. Araman tamo na ang mga informasyon gikan dyan sa lugar ni kumpadreng Al Armario. Maray na aga tabi pa ding Al, please go ahead na. Yes, maray na aga. Pari pinturado na ang bagong tinampo. Alagad ang mga poste kan apek. Iya ang mangyaray sa tao kay niyo. Igwa pang day nahahali. Kasi pangani pighali pa di. Day papighali. Ta susaro ka na resolvera na sudig di baga sa South Road 1 ano. Sudig di sa sentro. O sa sentro, oho, sige. Pero sudig di sa sitio ano lang kan barangay Humapon. Mga 20 poste ini pa di na
haluyon na bagang biga para reklamo ini. Dangan na-expose na naman digdi sa social media, digdi sa DCGB, sa radyo. Pero ang sabi kan APEC sa kakan DPWH for schedule na ini. Nako. Na haros sobra na sarong tao na magdodong tao na nga ni. Nasiring ka ni ang sitwasyon. Pigway din ang inibadi hali sa barangay Humapon, pasirin digdi pananaw sa Sichuano ng balda na sa barangay Maslog. So, kanyan, so traversing road ha? Roger, tunat pa rin piyo, magayono na ini, maiwaso na. So, buro baralda. Opo, talagang pinaiwas ini, 4 lanes na ang tinampo. Kaya haros sa tahaw kayo ni, amana, kaya sinunda na nga ni tulos ki pagpintura. Tangani na mahiling so linya ka ni alagad sa pintura mahiling mo sa orinutan nakakatama sa poste. Poste kan APEC. Poste kan APEC. Tahaw kan tinampo. Tahaw kan tinampo. Only in the Philippines. Matindi talaga ang sitwasyon na ini. Walang anit kung narondoman ko kan nagkakapiwanan na aksidente digdi. Na yun ang ani nabigaditan ka na otoris na lalos na ikabisado ang lugar na ini. Yo. Kaya ang problema sagod sa ngunyan permit naman nila follow up sa APEC. Ang sabi for schedule na ini may oron ang DPWH saka ang APEC region ini sa region ka na DPWH pero sagod sa ngunyan iyo mangyari pa yung sitwasyon mala sa development ngunyan nagpipintura na sa tao, pininturahan na sa tao kaya sa mga lanes ani, alagad an poste kan APEC, yaw manggaray sa tao. Dai baya sinda nakaka-device nin pa sistema na bago magpuon, maariglar na nga na yan pa ding alano. Kota na, ayo magan. Dai sinda nakaka-ukod. Aha, kaya kada besing kwanda iyo, manini ang isyong minabot to, natural ta. Kumaga maraton sa matakan tao, saka talagang delikado man. Di, nagtataunin peligro yan. Clear and present danger. Natado, pwede man baga sudi PW tabi APEC, igwa kami nin patrabaho sa araw kaining lugar, mapuon kami target sa araw kaining petsa. Ano daw tabi kun magsabay na kita na magproseso kan papeles kung paano mahali mo ng posting yan. Yan, kota na. Sadto sa na araw kani ang nagiging proseso pa de. Na bako sa dagi sa lugar ani kundi kadakol pang mga lugar baga, dagdi salbay lalo na. Yan. Nasiring kani ang sitwasyon mala dahil naiwasan na ikumpara kita sa Sorsogon. Iyo. Ang Sorsogon madali ang sistema ta araw katawanin na before ang project talagang piguro na nung naka-DPWH sa kakan Sureko pasursugon baga dahil magkikinabaritahan na problema ang araw kayo ni yan Only in Albay. Only in Albay, sige. Roger, tunat pa rin yan paano ang follow-up report na Ligisaw de Nerical Ligaspi Alarmario DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Dahil tama sabutan yun kung who is incompetent ano karo man sa nabaga, simple ho na, you do not need a rocket scientist to explain kung paano. Kung magabago ka ba patinampo, aagyan sa posting ito, paisihon mo na sa APEC. O APEC tabi, igo kaming target na pagpatinampo, araw ka ini. Mati ano daw, tatatamaan sa mga poste nindo, mga 15 poste yan. Magpuuna mo na kita nin koordinasyon. Tanganing pagkongkreto kan tinampo, dahil problema. Dahil nangyayari digdi sa Albay. Sisayan may kapabayaan. You do not need a rocket scientist na magibo man araw kang pigibo sa Sorsogon. Na dahil problema. Araw ka na bagay. Nako naman talaga. Aramon ta daw, ani istorya man, ni Renz na Luna, Jampo, sa sayang area of responsibility, dagdag na informasyon, Renz, marhay na aga, please go ahead na. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, asin na maray na aga sa mga prantabay. Ayaw ko tiningon yan sa Bicol University na kung saan na pinagibungon yan na presenteng oras na Summit Islamic Leadership in the Family 2021 na pinamayuhan ka na Philippine Army magin man anak manlain-lain ng mga Islamic groups dapat Sir Pio digdi sa probinsya din Albay. Sa ngunyan na programa ang naging guest of honor iyo si Honorable Giselle Salceda ang board member kan sa probinsya din Albay asing ngunyan tiniripon gabos na mga namamayo
kan mga Muslim community digdi sa manaylain ng mga syudad magin man sa mga munisipyo digdi sa satuyang probinsya. Yaon digdi ng mga Islamic community kan Pulangi, Ligaw, magin man daraga asin na syudad din Legazpi, danganing magtiripon sa tulong aldaw na pano-pano in mga aktibidad ay pinagbilog kan Philippine Army. Ang naunambitan na aktibidad pinamayuhan ni Lieutenant Colonel Jerome V. Cabigon, ang commanding officer kan 9th CMOB or 9th Civil Military Operations sa Batalyon kan Philippine Army Tabi SRP sigun sa saya na ang naunambitan ng aktibidad saro sa mga pagitangan nga magkasaro ang mga Muslim community digdi sa bilog na probinsya nin Albay. Pinagalaoman na pagkatapos sa kaining aktibidad ini solo-solo na digdi sa probinsya nin Albay kasi pinagalaoman na sa mga masunod na mga aldaw o mga posibleng mga sunod na bulan magkakaigwaman nin arog kayo ng aktibidad sa mga manlain-lain pang mga probinsya arog kan Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte magin man ang probinsya nin Catanduanes. Di ba may nag-aratindir dyan, Renz, na haralang kaw na leader spiritual man kan Buddha komunidad kan sa tuya mga Muslim brothers, over? Roger Tabi Sir Pio pigaapod na mga imam. Kan mga kan sa mga katugangan ng mga Muslim digdi sa satuyang probinsya. Sa katunayan nagkaiguan ki-invocation pa subago an imam kan daraga Muslim community magin man nga sa iba pang mga imam sa mga manlain-lain pa mga munisipyo at syudades digdi sa probinsya nagkatiripon tabi ngunya digdi sa Pio sa Bicol University tanganing maabot ang sarong objeto na magkasararo ngunyan pang nasa taho kita din pandemya magin man ang mga programa kan sa tuyang gobyerno na magkasararo man sa tuyong mga katugangan ng mga Muslim. Roger Kopya. And sabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon digdi sa Luwas, Renz Luna, DC Jubinyos. Salamat, Renz. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Luwas. Mga brother Muslims niya to, pinag-aataman man kan sa tuyang gobyerno, bagatabi. And yung mga militar, yaw man po dyan para mas na mag-extend nin pagisumaro. Unity sa gabos na aspeto kan sa tuyang komunidad. Pwede na, June. Sige, approve na ngayon, Papa Pio. Tamang-tamang ngayon na extra mo. Maakomodar ta sa mga dapat. Then all clear ang masunod. Fernandez. Salamat po kan sa ido paghinanyog. Kasi namang Diyos ang nagbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang